wiedzieć nic, mówię ci! Dobra, walimy. Nie musisz nic mówić, niech żyją nas. 100 lat, 100 lat, niech żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją nam. Niech żyją nam. Niech gardło. Pomyślności. Witamy na naszym wyjeździe integracyjno! Zajebisty! Mam cię! Mam was! Pomagaj do kamery! Mam cię! Pokażę matce! Bartek, kto jest? Jest! Przyszła reprezentantka! Mamy ją! Dajesz! Musimy kamień do picia wódki! Nie! Zdejmij okulary! Zdejmij okulary! Zaręczyny, brat Gabriela! Fermentacji! A ja się nagrywam, ja nagrywałem sufit. Kamila! Jebnij se, no nagrywam. Dawaj! No dawaj! Dawaj! Wal! No wal! No co to impreza jest? Weź ona, trzymaj. Myszka, potrzymaj browara. Potrzymaj browara. Browara. A ona mi kurwa jebnęła, ciągnęła te włosy. Pokaż do kamery, jak to się robi. Dawaj, dawaj. Dawaj. Chyba miał być dłuższy. Ale jebnij sobie, jebnij sobie. Jebnij sobie. Ale powiedziałaś coś? Ja zawsze powiadam, Brawo! że ładnie się denerwowałam. Jest na panem długi włosy, nie będą szukać. Raz robiłam taką awanturę, że... Ale będzie dobra impreza, Gabryś, wyłączamy się, będzie dobra impreza? Jest już zajebiście, co?